tere tulemast meie järjekordsele live-treeningule. Mina olen Silver Grauberg ja tänase treeni jaoks on sul vaja ühte matti ja nagu ikka ühte pehmed vahendid, milleks sobib väga hästi pall. Selleks, et treeniga alustada, võtta pall kätte, vaata, et sul ümber oleks piisavalt ruumi ja seisa ühe jala peale. Oled ühe jala peal, viska palli käest kätte. Kui see tuleb sul hästi välja, siis hakka viskama suurema kaarega. Tubli, vaheta jalga ja alusta teise jala peal täpselt samamoodi. Proovi mitte hüpata siin ühes tagasi, vaid püsida ühe jala peal. Tunned ennast hästi, hakka viskama suuremaid kaari. Ja vaata, et su pall ei lendaks kuhugi kaugele minema. Võib mõni vaas katki minna. Tubli, vaheta uuesti jalga ja nüüd viska palli ühes käes. Teise käega hakka tegema suurt tularingi. Tubli, vaheta kätt ja vaheta jalga. Alguses viska jälle palli lihtsalt ühes käes, proovi tunnetus kätte saada, et pall on sul hästi kontrolli all, tasakaal on sul stabiilne, et ei hüppa kuhugi. Ja nüüd hakka tegema siis käega suuri ringe samal ajal. Teist jalga proovi mitte maha panna, kui hakkab pikali hukkuma, siis muidugi võid seda teha. Tubli, panna pall maha ja nüüd puuta siseküljega palli, teise siseküljega palli, esimese jala välisküljega ja teise jala välisküljega. Ja proovi niimoodi, et pall on kogu aeg paigal, ehk siis. Nii. Võtta asend sisse ja proovi nii kiireks teha seda, kui saad. Ja, pall täiesti paigal juba olema. Aga üldiselt hoia seda enda juures. Hästi. Nüüd proovi puutada palli korda mööda jalgadega, jala tallaga. Ja mine nüüd aina kiiremalt. Ja? Nii, ja 10 sekundit proovi nüüd nii kiiresti kui saad. Ja aeg. Tubli. Ja viimane kord on su eesmärk puutada risti tagant jalaga palli. Välis küljega. Hakka pihta. Väga hea, võtta pall kätte, siis ühe jala peale puuduta palliga ära oma suur varvas, vii pall põlvalt läbi ja puuduta uuesti suur varvas. Proovi vahepeal õhusolevalt jalga mitte maha toetada.
Vaata, kas suudad teha ära järjest 5 ringi. 1. 2. 3. 4. 5. Nüüd 5 juba kätte, proovi edasi teha. Tubli, vaheta jalga, sama asi. Sain teisi jalaga ka 5 tükki kätte. Pane pall kõrvale ja võid võtta matti, et sul pehme oleks. Veebne kord ka minuga kaasa tegid, siis see harjutus peab sul olema tuttav. Üksis oled nelja käpukil, tõstad põlved maas lahti ja keerad karu asendist krabi asendisse. Ja pöörad teisele poole. Proovi, kas suudad teha järjest 4 korda ühele poole ja 4 korda teisele poole. Ja proovi pihta hakata. Ma tegin 4 korda ühele poole ära ja teen 4 korda teisele poole. Väga tubli. Teine kord, proovi nüüd, kas suudad teha 5 tükki vanemale poole. Natukene puhkadel. Ja võid alustada. Selle harjutusega ongi kõik. Mina suutsin 5 ja 5 ka teha. Mat võiks sul endiselt olemas olla, aga ülesanne on tulla põlvitusest püsti, väike hüppe ja tagasi põlvitusse. Põlvitusest püsti, väike hüppe ja tagasi. Proovi seda harjutust teha. Nii, väga tubli, näitsin teie teise harjutuse ka ära ja siis saad natuke võistada ise endaga. Teine harjutus on langust üles ronimine, ehk siis põlved maas lihtsam, põlved õhus raskem. Ise vaid enda jaoks vastava väljakutse.
tuled siit ülesse ja lähed tagasi alla. Teise käega surud ennast ülesse ja tagasi alla. Okei, hakka pihta. Korda mööda käed. Tubli. Nii, ja nüüd lähme selle sama põlvitusest üles tuleku peale. Aga nüüd on sul täpselt 50 sekundit aega. Ja proovi, mitu korda jõuad seda harjutust 50 sekundi jooksul teha. Nii, pane ennast valmis. 3, 2, 1 ja läksime. 50 sekundit, vaata mitu korda jõuad teha. Kümme sekundist. 3, 2, 1 ja aeg. Mina sain 14 tükki. Nii. Ja plankust üles ronimised. Samamoodi proovi nüüd. Teha võistlus, siis endaga on järgmine kord uuesti proovida, kas sul on rohkem teha või vähem teha kui esimene kord. Aga selleks on esimene kord ära teha, pane ennast valmis, sama ülesanne, vaata mitu korda juba. 3, 2, 1 ja alusta! Ja aeg. Mina tegin 20 tükki. 20 korda tulin ülesse ja läksin alla tagasi ka. Nii, nüüd on teine kord. 14 tükki. Sain ma esimene seeria. Proovime teine seeria uuesti. 50 sekundit. Vaatame, kas ma suudan vähemalt saab palju teha, suudad teha rohkem kui eelmine kord, oled väga tubli. Tähelepanu, valmis olla ja alusta! Iga kord väike hüppe ka!
5 sekundit. Ja aeg. Mina jõudsin täpselt 14 jälle. Teise harjutus ka. Langus oli mul 20 tükki, esimene seeria. Proovin nüüd 21 tükki teha. Nii. Panen nad valmis. Mati peale. Kolm, kaks, üks ja alusta. Kolm, kaks, üks ja aeg. Nii. Mina sain hakkama enesületusega. Loodan, et ka sina. Järgmine mäng on selline. Oleme seda varem ka teinud siin treenides, aga tuletab meelde. Ülesanne on panna jalad rahalikult käima. Ja nüüd ütlen mina sulle kehaosasid, näiteks põlved. Puusad, pea ja kui võtab pall, on sinu ülesanne võimek kiiresti pall kätte saada. Sama ajal pead kohe kelad käima ja kuula, mis kehaosest ma ütlen sulle. Okei, pane valmis. Jalad käima, põrgist all, põlved, hüppeliigesed, põlved, õlad, puusad, pea, hüppeliigesed, põlved, puusad, põlved, õlad, pall. Loodan, et olid esimene, et keegi sul pall ära võtsid vahepeal. Aga kaks korda on meil jäänud. Natukene keerame raskust juurde. Aga sama põhimõtte, pane jalad käima, põlvist all ja kuule mind. Põlved, puusad, õlad, pea, põlved, hüppeliigesed, põlved, õlad, puusad, pea, õlad, puusad, põlved. Hüppi liigesed, põlved, pall! Nii. Üks kord veel. Loodan, et oled puhanud. Võtta jälle palli taha ennast valmis, pane jalad käima, põlvist all ja kuula. Kõrvad, pea, õlad, puusad, põlved, õlad, pea, puusad, põlved, hüppeliigesed, põlved, õlad, pea, puusad, hüppeliigesed, põlved, pall. Läks endalgi juba päris raskeks. Nii. Võtta see pall endale kätte. Vaata jälle, et sul oleks ruumi. Ja tee väljaaste tagant läbi. Lükkad palli ette. Väljaaste ja tagant läbi. Kõverdad mõlemad põlve, seda jalga, seda jalga. Ja lükkad palli ette. Teisele poole. Ja hakka pihta.
paneme jalaga kaks korda veel. Mine mati peale selili. Nüüd too jalad enda ette kõverdatud. Pane pall jalga vahele. Mine jalg... Oi, ei. Ja. Suru põlvedega palli kokku. Kui saadab kannad vastu maad. Ja võtab pall kätte. Ja vii pall üle pea. Samamoodi jälle. Pane jalgade vahele. Kannad vastu maad. Pall üle pea. Ja võid pihta hakata. Tee kolm ringi veel. Tubli. Nii. Ja väljakutse on selline. Kas sa suudad teha 10 sammu mõlemale poole seda harjutust? Eks kokku 20 tükki, 10 ühele poole, 10 teisele poole järjest. Niimoodi vahepeal puhkama ei pea. Aga ülesanne on see, et sa kõverdad alati mõlemat jalga ja põlv läheb peaaegu vastu maad. Ei pea vastu maad minema, aga sealt jääb väike õhuvahe võib sisse jääda, aga väga-väga väike. Nii, 10 ja 10. Proovi, kas suudad ära teha. Hakka pihta. Minu sai tehtud. Eks sain väljakutsega hakkama. Minu uuesti mati peale selili. Aga nüüd paned põlved asemel palli jalgade vahele. Jalgpallur mängib siin oma köidedega ja sinna vahele paneme ka palli. Samamoodi puudud kandadega maa ära, palli, viid üle pea. Ops, vaid jalgade vahele, puudud kandadega ära ja viid üle pea. Proovi teha 10 korda järjest. Vaata, kas saad hakkama.
mina 10 korda järjest ei jõudnud teha. Võib-olla olid hea tulema kodus. Loodetavasti. Nii. Kui sa eelmine kord jõudsid 10 korda mõlema jalaga ära teha, siis see kord proovi teha 12. Kui sa ei jõudnud 10 teha, siis võta endale eesmärgiks nüüd 8. Et sul oleks paras väljakutse. Ehk siis nüüd 12, kui jõudnud teha, kui ei jõudnud teha, võta 8. Nii, kui on valmis, hakka pihta. Selle mati peale korra puhkama. Mine istuli. Ja nüüd on sul valida, kas sa teed esimesena, kas sa teed seda, mis me tegime esimesena või teed seda, mis me tegime teisena. Esimene oli, et sa panid põrvede vahele ja viisid siis jalad maha. Teine oli see, et sa panid sinna hüppeliigeste vahele ja viisid siis jalad maha. Ehk siis ja vaid endale, kumb sa rohkem meeldis. Esimest versiooni tee 20 ja teist versiooni 12. Hakka pihta. Mina 20 järjest ei jõudnud, pidin vahepeal puhkama, aga usun, et sina jõudsid. Järgmisena on mul sulle kosmonautide väljakutse. Kosmonautide oleme teinud. Igaks juhuks tuletame korra meelde, kuidas üks kosmonaut välja näeb. Algasend püsti, lähed mati peale, täiesti kõhuli maha ja nüüd on vaja sul tulla ükskõik kuidas ise valid jälle püsti. Näitan korra veel. See on üks kosmonaut. Ja nüüd on sul minut aega. Vaatame, mitu kosmonauti teha jõuad.
saad võistelda oma treenikaaslastega ja saad võistelda minuga. Kõik valmis? 3, 2, 1 ja alusta! Iga kord tule täiesti sirgeks ära. Mina tegin 12 tükki. Võid panna kommentaaridesse kirja sinna live vestlusesse, mitu tükki sina jõudsid teha. Mina jõudsin 12. Kõik saame ühe katse veel. Natukene puhkame ja siis hakkame pihta. Viite sekundit. Viis. Ja aeg. Mina sain jälle 12. Kui sa said rohkem kui eelmine kord, siis pane kommentaarisse kirja, mitu tükki sa rohkem tegid. Võib panna +2, +1 või mis iganes numbris on rohkem üldse teha. Kui +10 said, siis tõenäoliselt ikkagi esimene kord natuke palju viivisid. Nii. Samal ajal kui puhkame, mine matti peale. Selili. Ja pane ennast valmis. Samamoodi nagu mina olen, selili, põlved on kõverdunud natukene ja nüüd lähen ühe jala peale teise jalatustel maast lahti ja tõstan puusa sirgelt ülesse. Jalased rahulikult alla. Ja teeme niimoodi 10 korda ühe jalaga, 10 korda teise jalaga. Hakka pihta.
nii. Ja teine harjutus on selline. On nagu täheke, aga nüüd toot vastas jala võimalikult sirgena maast lahti ja käe muutub varba ja sõrmedega ära. Sõrmedega muutub varba ära ja teine pool. Hakka pihta. Tee mõlema poolega kokku 15 korda, ehk siis 15 ja 15. Võite teha vahetumisi, võite teha ühe poolega järjest ära. Nii. Ja nüüd on väljakutse selline. Sul on aega 30 sekundit ühe jala puhul. Ja sama liigutus, mis sul oli, siit ühe jalaga puhuda tõste. Aga nüüd on sul 30 sekundi jooksul vaja teha ainult 3 tükki. 3 kordust, aga sa ei tohi kordagi jääda maha puhkama. Ja su puus peab kogu aeg liikumises olema. Ehk siis tõenäoliselt pead sa tegema nii aeglaselt seda. Rahulikult jääle üles. Ehk siis kogu aeg pead liikumises olema. Proovime teha 30 sekundiga 3 tükki. Mine sellile matti peale. Pane ennast valmis ja läksime. Kogu aeg peab puhut liikuma. Ja maha puhkuma ei jää. Kümme sekki veel. Ja aeg. Teine jalg, sama asi. Alka pihta. Ja aeg. Arvan, et see hakkama küll. Teine ülesanne on see sama tähekese harjutus, aga nüüd on sul aega 30 sekundit ja proovi teha selle ajaga 20 korda, ehk siis 10, üks pool ja 10 korda teine pool. 30 sekundit ja 20 kordust. Kõik on selline valmis. Nii. 3, 2, 1 ja alusta. Iga kord pead puutuma varbad ära. Ja aeg. Mina jõudsin täpselt 20. Nii. Lähme uuesti puusa tõstete juurde. Aga nüüd on sul jälle 30 sekundit aega. Aga kolme asemel pead tegema 2 tükki. Proovi. Kas jõuad ühe korduse jaoks sul aega siis järelikult 15 sekundit. Ehk siis väga rahulikult pead liikuma, aga maha puhkuma ei jää. Ülesse hoidma ei jää. Kogu aeg peab puus olema väikses liikumises. Ja?
Okei. Selili maha. Tähelepanu. Valmis olla. Ja alusta. Sekundid teeme seda tähekese harjutust ja nüüd proovi teha nii palju kui jõuad. 20 on selline, kui mina jõudsin, proovin natukene rohkem saada. Kõik mati peal selline valmis. 3, 2, 1 ja alusta! Ja aeg. Jõudsin teha 22, eks mõlema poolega 11 korda. Nii. Meil on jäänud veel 2 väljakutset. Samamoodi mati peal oled selili, aga nüüd käed on üleval kokku seotud. Ja siin üles saan saada sellest tulendist nüüd püsti. Käed on kogu aeg sirged ja üleval. Vahepeal kuulge ette ja mujale neid ei too. Ja sul on aega 40 sekundit. Ja proovi, kas saad 8 korda püsti. Nii. Tähelepanu, valmis olla, läks! Ja samamoodi maha ka. Käed on kogu aeg üleval. Ja aeg! Jõudsin 8 tükki teha, meil on väike paus ja nüüd proovime, kas saame 7 tükki kätte, aga niimoodi on natukene juba väsinud. Ehk siis jalgpallimängus ka vahepeal on natukene väsinud, oled just pidanud palju jooksma, aga pärast seda on sul ikkagi vaja veel tegutseda. Vastase rünnak ära hoida või tuleks sulle väga hea sööt ja võimalik värav lüüa. Ehk siis natukene väsinuna peab suutma hea jalgpallur, ikkagi hästi tegutseda, sest näeb seda, et me peame seda harjutama samamoodi. Mine mati peale selili. Võtta asend valmis. 3, 2, 1 ja alusta. Proovin teha jätkud 7 tükki.
kolm, kaks, üks ja aeg. Nii, mina sain hakkama. Kui sa ei saanud hakkama, siis sellest lugu. Kui sa kõvasti proovisid ja pingutasid, siis juba see teeb siin paremaks ja tugevamaks. Ehk siis kõik algab sellest, et sa pingutad kõvasti. See on alati treenimise esimene põhimõte. Tugev pingutus ja kõik muu tuleb ise järgi. Viimane väljakutse teile. Siis sa ühe jala peale võtad oma palli ja viid seda varbaga liigutades. Et lükata ei tohi sedasi veerema, et iga liigutus peab olema varvas palli vastas. Kui pall liigub, peab olema varvas palli vastas. Viid seda nii kaugele kui saad, tuled tagasi. Nüüd on sul 5 korda võimalik minna pallini ja proovida seda natukene kaugumale viia. See jalg ei tohi maast tahti tulla. Kant tohi maast tahti tulla, aga hüpata selle jalaga edasi tagasi ei tohi. Mul on 3 korda tehtud juba. 4. Nii. 5 korda tegin ära. Panen õhus olnud jala maas oleva jala kõrvale ja tõstan maas olnud jala õhku. Nüüd on mul sama ülesanne teise jalaga ja eesmärk on selle õhus oleva jalaga nüüd viia pall natukene kaugemale, kui teise jalaga suutsin. Vaata, kas sul võimalik see. 5 katset jälle teha seda. Esimesega ma ei saanud. Teisega ei saanud ka. Nii. Minul väga vähe õnnestus pall kaugemale viia, kui oli enne. Selleks korraks on meie treeniga kõik. Loodan, et sul oli tore ja said natukene siis treeni ka teha selle käigus, et oli tore. Minu poolt kõike head, püsige terved. Nägemist!